Hello，大家好，我係葉兆成，多謝收睇大家學英文。首先，我想多謝大家咧耐心等我呢個堂咧。我今日好開心咧，就終於畫成咗我啲幅畫咧喺呢個堂咧。咁跟住落嚟咧，嗰啲幅畫咧就有啲黑白同埋有啲顏色嘅。原因就係我怕上色咗之後咧，就會令到嗰啲幅畫咧顯示唔出咗咩動物啦，就有啲係黑白嘅。咁啊，我哋就即刻馬上開始我哋個13堂啦。OK，鱷魚就係 alligator，螞蟻就係 ant，熊就係 bear，蜜蜂就係 bee，駱駝就係 camel，貓就係 cat，獵豹就係 cheetah，雞就係 chicken，牛就係 cow，鹿就係 deer，狗就係 dog，海豚就係 dolphin，鴨就係 duck，老鷹就係 eagle，大象就係 elephant，魚就係 fish，狐狸就係 fox，青蛙就係 frog，長頸鹿就係 giraffe，倉鼠就係 hamster，河馬就係 hippopotamus，馬就係 horse，袋鼠就係 kangaroo，獅子就係 lion，龍蝦就係 lobster，猴子就係 monkey，八爪魚就係 octopus，貓頭鷹就係 owl，熊貓就係 panda，豬就係 pig，兔就係 rabbit，老鼠就係 mouse，蠍子就係 scorpion，海豹就係 seal，鯊魚就係 shark，羊就係 sheep，蝸牛就係 snail，蛇就係 snake，蜘蛛就係 spider，松鼠就係 squirrel，老虎就係 tiger，烏龜就係 turtle，狼就係 wolf，斑馬就係 zebra。好啦，今日就完成我哋個13堂啦。請大家再重複跟住我讀一次啦。OK， alligator， ant， bear， bee， camel， cat， cheetah， chicken， cow， deer， dog， dolphin， duck， eagle， elephant， fish， fox， frog， giraffe， hamster， hippopotamus， horse，
kangaroo, lion, lobster, monkey, octopus, owl, panda, pig, rabbit, mouse, scorpion, seal, shark, sheep, snail, snake, spider, squirrel, tiger, turtle, wolf, zebra。好啦，多謝收睇大家學英文。請大家 like 同埋 subscribe 我個 YouTube channel 喺下底個 link 嗰度。如果你有咩意見咧，就講俾我聽，我就下次做得更好啦。OK，咁啊，我就放咗咧，我就最受歡迎個 video 響我最後一集。咁如果你有時間就即管睇下啦。OK，下次再見，拜拜。